بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Дала кхуза вай дохуш мел баьккхина болу ког кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Тахана кху чохь вай гулдаларх терра, кханалерчу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь АллахӀ Дала вовшахтохийла вай. Вай хьадисаш дуьйцуш 24-гӀа хьадис тӀе кхаьчна вай. И 24-гӀа хьадис муха ду аьлча, باب في النصيحة боху цо, хьехар дар. Бусалба стеган хьакъ ду-кх иза, нагахь санна бусалба стага шега цхьа хьехар дехча, шена цуьнан хьехар дан хаахь, хьехар дан. Делахь хӀокху хьадисехь дуьйцуш долу насихьа бохуш долу дош, цунах лууш дерг хӀун ду? Уггар хьалха хьадис хӀара Абу Рукъия Тамим бин Авс ад-Дари бохучо дийцина ду хӀара, رضي الله عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла аьлла: الدين النصيحة. ХӀара дин ша дерриге насихьат ду боху цо, ай хьехар ду хӀара. Делахь насихьатехь кхузахь лууш дерг тайп-тайпана маьӀнаш даьхна, чулацам болуш дош и долу дела. Ихлас ду, ихлас даггара хилар. الدين نصيحة аьлча, قلنا لمن, хьанна ду и насихьат, элира боху пайхамаран асхьабаша. قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. لله, уггар хьалха АллахӀ Дала ду-кх, субхьанаху ва таӀала. ШозлагӀа, ولكتابه, АллахӀ Дала доссина долу Къуръан, ولرسوله, Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, ولأئمة المسلمين, бусалба нахана хьалхабевлла болуш болу имамашна, وعامتهم, кхиболу массо а бусалба нахана аьлла. АллахӀ Дала: وأنا لكم ناصح أمين боху, ХӀуд пайхамар вуьйцучу хенахь аьлла ду хӀара, على لسانه, цо аьлла аьлла: أنا لكم, ша шуна, ناصح, хьехар деш верг ву ша шуна, диканиг боху, вониг ца боху ша шуьга бохуш шен къоме, أمين, тешаме ву шуна ша, олуш хилла ХӀуд пайхамар шен къоме. ХӀара хьадис Ӏеламнаха عماد الدين ду аьлла хӀара. Ай, дин богӀам бу хӀара, дин ворто ю хӀара, хӀунда аьлча чулацам болуш хьадис ду хӀара. إنما الأعمال بالنيات бохуш долу, вайн тӀаьхьарца дийца а дийцаре, иза долу хьадис, кхидолу хьадисаш ду, цхьа чулацам болуш, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, أوتي جوامع الكلم аьлла цунах. Олуш долу хӀума кӀезгий долуш, делахь чулацам болуш хӀума олуш хилла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Ал-Хаттабичо боху хӀара хьадисан шархь деш: النصيحة كلمة يعبر بها عن جملة. ХӀара насихьа бохуш долу дош чулацам болуш, масех маьӀна долуш ду хӀара, царах إرادة الخير للمنصوح له. Ша хьехар деш волчу волу стагана цуьнан дика лаар ду иза. Цуьнан гӀо лууш деш дац, цуьнан дика лууш деш ду иза. وأصل النصح أو النصح في اللغة الخلوص. Аслангахь ан-насахьа бохуш долу и дош цхьа хӀуманах цӀена хилар ду иза. Цхьана хӀуманах цӀена хилар. Вай олу-кх, АллахӀ Дала боху: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا, аьлла-кх цо. Ай, цӀена долуш долу тоба бохург ду иза. ТӀаккха и насахьа маца олуш ду иза, моз цӀена даьккхина долчу хенахь, шен кхидӀа долу хӀуманах цӀанделла, цунах насухь олу вай. И санна даггара хила дезаш ду АллахӀ Делан хьокъехь долуш долу хӀума, иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьокъехь долуш долу хӀума, иштта цӀена хила дезаш ду АллахӀ Дала доссина долу Къуръан хьокъехь долуш долу хӀума. Иштта вовше вай иштта хила дезаш ду. فمعنى نصيحة لله аьлча, АллахӀан насихьат бохуш долу хӀума, АллахӀан хьехарш дан вай цхьа а дац, тӀаккха кхузахь лууш дерг хӀун ду, цуьнан муьтӀахь хилар ду, даггара цо бохург дар ду. صحة الاعتقاد في وحدانيته, и Дела цхьаъ вар ду. وإخلاص النية في عبادته, цуьнан Ӏибадат дечу хенахь цӀена ниятца даггара ду. والنصيحة لكتابه аьлча, Къуръанан жайнан бохург хӀун ду аьлча, الإيمان به والعمل بما فيه. Цуьнца ийман диллина, цуьнах тешаррий, цо бохург даррий. ХӀунда аьлча Къуръан АллахӀ Дала вайн нийсо йохуш деана, вайн нийсо гойтуш деана Къуръан ду иза. ХӀара Къуръан дуьйцучу хенахь вай даиманна доьшуш долу Ясин сурат тӀехь: لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. Дийна волуш волчун хьехам бу иза аьлла хӀара Къуръан. Дийна верг кхузахь мила ву? Чохь са долуш дийна хилларг ца Ӏаш, и дӀадуьйцуш дерг ла а дугӀуш, и цунах кхета а гӀерташ, юха и бохург дан а гӀерташ волу дийнарг ву иза. Амма ахь мел дукха дийцича а пайда хир бац цунна ладугӀуш воцучунна. ЛадоьгӀча и хьалоцуш воцучунна, ла а доьгӀна, кхета а кхетта, тӀаккха шен бохучунна тӀера ца волучунна, цунах а ца олу иза, цунах хьехар ца хуьлу цунах. لكتابه الإيمان به, цуьнца ийман дилларрий, والعمل بما فيه والنصيحة لرسوله аьлча, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, насихьат бохург, я и пайхамар хилар вай тӀелацар, АллахӀ Дала ваийтина геланча хилар вай цунах тешар, цо деана долуш долу хӀуманна массо а вай муьтӀахь хилар, цо вайна дихкина долу ма де аьлла долу хӀума Ӏаддитар, хӀунда аьлча АллахӀ Дала Къуръан чохь: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا боху. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайга де аьлларг делушне, цо шайга дӀакховдийнарг хьаэцалушне, цо шайга ма де аьлларг, шайна дихкина долу хӀума Ӏаддиталушне боху. Нагахь санна АллахӀ Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, вай муьтӀахь далахь, цуьнан тӀаьхьа дозуш далахь вай, вай цунах тешаш далахь, иштта хила деза боху вай. والنصيحة لعامة المسلمين, массо а бусалба нахана долуш долу насихьат аьлча, إرشادهم إلى مصالحهم аьлла. Царна цхьа маслахьат хир долуш долу хӀума царна довзийтар, уьш иццу тӀе нисбар, царна хьехар дар, иза бусалба нахана дерг ду. И хьааьлла Хаттабичо боху иза. Амма Абу Ӏамр бин ас-Салахь бохучо: النصيحة كلمة جامعة боху кхо. Дуккха хӀума чулоцуш дош ду иза, تتضمن قيام الناصح للمنصوح بوجوه الخير إرادة وفعلا. Хьехар деш волчун дика лиъ ца Ӏаш, хьайгара диканиг цуьнан и дар тӀехь. والنصيحة لله аьлча, توحيده, и Дела цхьаъ вар, хьайн деш долу Ӏибадатехь, доӀанехь, массо а хӀуманехь АллахӀ Дела цхьаъ вар, ووصفه بصفات الكمال والجلال, массо а кхачам боцуш, кхачам бацарх и АллахӀ цӀена вуй хьуна хаар, ахь цуьнан тасбихь дар, хьо цуьнан муьтӀахь хилар, АллахӀ Дела везар, хьуна везаш верг АллахӀ Делан дуьхьа везар, АллахӀ Дела реза воцуш долу хӀума Делан дуьхьа и ца дезар, и ша дерриге النصيحة لله ду боху кхо. Амма жайнан аьлча, Къуръан аьлча, الإيمان به وتعظيمه وتنزيهه, АллахӀ Дела и Къуръан и сийлахь дуй хаар. ТӀаккха и дешар, АллахӀ Дела иза Къуръан тӀехь деана долу амар кхочушдан гӀертар. АллахӀ Дала дихкина долу хӀума иза Къуръан тӀехь и цуьнан гена ваьлла и Ӏаддитар. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, насихьатта, цуьнан суннат дендан гӀертар, цуьнан муьтӀахь хилар, и цуьнан лерам бар, и сийлахь вар, и ша дерриге пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, насихьат ду иза боху. والنصيحة لأئمة المسلمين, аимматаш, имамаш бу уьш, паччахьаш хила тарло уьш, уьш хилча, معاونتهم على الحق, бакъонна тӀехь царна гӀоьнча хилар, وطاعتهم فيه, бакъонна тӀехь царна муьтӀахь хилар, царна диканиг довзийтар, диканиг де алар, вониг ма де алар. ТӀаккха царна муьтӀахь хилар дуккха хӀуманаш цу юкъа догӀу. والنصيحة لعامة المسلمين. عامة المسلمين цу юкъа дуккха нах богӀуш бу, биснарш берриге а бу, воккха а ву, жима а ву. ТӀаккха вай муджтамаӀ, вай общество, баккхийчарах а, кегийчарах а, зударшах а ю вай, берашах а. АллахӀ Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «ليس منا», аьлла, вайх вац шуна, «من لم يوقر كبيرنا», воккхачун лерам ца беш верг а, «ولم يرحم صغيرنا», жимачух къинхетам ца беш верг а, аьлла. Воккхачун сий ца дойуш верг шех вац хьуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуккха хьадисашкахь дийцина вайна баккхийчеран лерам бан безаш хилар. Иштта дуккха хьадисашкахь дийцина вайна жимачеран къинхетам бан безаш хилар. ХӀунда аьлча дуккха болх шайна тӀе а лаьцна, дӀакхоьхьуш берш дукха хьолехь даиманна кегийнаш хуьлуш бу. Пайхамарна улле хӀиттинарш даиманна кегийнаш хилла. Иштта массо а пайхамаршна, Ӏалайхимуссалам. Цундела цаьрга къинхетам бан беза, церан дола дан деза, цаьрга диканиг де ала деза, вониг ма де ала деза. Вай баккхийчара царна хьехар а деш, уьш цаьрга къинхетам беш, цара вай дика ца хилахь, уьш акха бовлу тӀаккха. ТӀаккха шайн луъург дуьйцу цара, шайн луъург до цара. И санна уьш ца хилийтархьама, уьш акха ца бовлийтархьама, тила ца балийтархьама, вай царна хьехар деш хила дезаш ду. Уьш вайна оьшуш долу хӀуманна тӀехь даиманна гӀоьнчий а хилла, дӀахӀиттина хила безаш бу. МуджтамаӀ, вовше вай дика дацахь, вай вовше гӀоьнчий дацахь, вай болх дика хир бац, вай гӀуллакх дика хир дац, вай хьал дика хир дац. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «الدين النصيحة» аьлча, «ولعامة المسلمين» аьлча, массо а цу юкъа богӀуш бу, жимий вогӀу, воккха вогӀу. Да-нана догӀу, берий догӀу. Да-нана муьтӀахь хила деза, бераш дика Дала бохучунна тӀехь кхиаво беза. АллахӀ Дала царах дойла вай. ТӀаккха хьехар вай, нагахь санна вай бусалба вешина хьехар деш хилча, нахана юкъахь хьенех бохуш цуьнан цӀе а йохуш, хӀара ду хьуна, хӀара ду хьуна бохуш, нахана хьалха гучувала везаш вац иза. Делан Элчано: «من ستر أخاه المسلم ستره الله», баха. Шен бусалба ваша хьулвина кхаьллинчу къематдийнахь Дала хьулвийр ву и боху, цуьнан долуш долу къинош АллахӀ Дала хьулдийр ду цуьнан боху. ХӀокху дуьнен чохь Дала цо хьулвахь. «من نفس عن أخيه كربة من كرب الدنيا». Шен бусалба вешин тӀера цхьа дуьненан баланашах цхьа бала дӀаайбинарг, «نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة». Кхаьллинчу къематдийнан баланашах бала дӀаайбар бу цуьнан баха. ШафиӀичо цхьа аьлла цхьа байташ ю: «تعمدني بنصحك في انفرادي», аьлла. Ахь шена хьехар дечу хенахь ша волуш делахьане, «وجنبني النصيحة في الجماعة», нахана юкъахь дан ларлолахьане аьлла. Иштта ду хила дезаш долу хьал. АллахӀ Дала вовшийн диканиг де олучарах а, вониг ма де олучарах а дойла вай. والحمد لله رب العالمين.